Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg dab laug Nom Huas yuav mus ua tsov. Zaj no kuj hnov cov laus muab tham ua ntu zus los rau peb cov me nyuam yaus tau mloog xwb, es kuv thiaj li muab coj los tham ua dab neeg rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no. Yog li no, nyob rau ntawm peb lub zos no kuj yog lub zos Phoos Xab Vaj, ces tus dab laug Nom Pov no ces nws kuj txawm mob mob ces zoo li nws pheej ntsaj hwj hwm hwj hwm. Ces tus niam dab laug Nom Pov no thiab cov me tub me nyuam thiaj li txawm los hais tias, Koj txiv, koj mob qhov twg es kuj qhia peb thiaj li paub nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig kho koj kom koj zoo los nrog peb nyob los mas. Ces tus dab laug Nom Pov no txawm teb tias, Kuv tsis mob qhov twg thiab, kuv nqhis ib qho ntshav nyoos li os. Ces tus niam dab laug Nom Pov ntawd thiaj li muaj ib tug tub hlob thiaj txiav tias, Txiv, ntshav nyoos es peb twb tsis zoo haus ne, koj los twb tsis zoo haus, ntshav nyoos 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 ne, yog koj nqhis los mam li tua ib tug qaib muab vom cov ntshav thiab vom ib tug qaib rau koj noj. Tsis noj li os, tsis noj, kuv yuav haus cov ntshav nyoos nyoos thiab nqhis ib qho nqaij nyoos li os. Ces lawv tsis paub ua li cas li lauj, nyob rau yav ntuj thaum ub mas yeej tsis muaj fais tawm li no no. Ces yav tsaus ntuj ces nws hu tab ua hwj hwm hwj hwm nyooj. No ces tam sim ntawd ces nws thiaj li txawm nyob nyob muaj ib hnub ces lawv zov zov ces ua cas tib pliag ntshis xwb ua cas nws tam sim hais tias, Rub rau taw kom ntev ntev, rub rau tes kom ntev ntev, rub kwv tw kom ntev. No ces thaum ntawd ces khawb neeg xwb ntag lauj. Tus dab laug Nom Pov no ces khawb neeg ua lub qhov muag cuv pliav mus. No ces lawv muab txhom thiab lawv muab khi pav zoo yeej tsis pub cov me nyuam yaus pais ze li. Ces lub caij lub nyoog ntawd los kuv tus tij laug hlob nws kuj txawm muaj hnub nyoog thaj tsam li hais tias 15 los yog 16 xyoo xwb, ces lawv me nyuam yaus lawv txawm pais saib ces nws txawm nkag plho hauv txaj ces tus dab laug Nom Huas tus tub thiaj tias, Nej txhob mus ze ze kuv txiv os, tsam kuv txiv khawb nej. Ces thaum nyuam yaus, kuv tij laug lawv cov nyuam yaus los lawv ntshai ntshai thiab lauj, ces lawv nyob sab nraum no ntsia xwb ces mob mob tau li plaub tsib hnub tom qab ces tus dab laug Nom Pov no cia li txawm tuag lawm. Ces thaum nws tuag kiag ntawd ces lawv muab pam, yav ntuj thaum ub mas cov laus yeej tsis muaj zwm hleb, muab pam ces muab dai tib tug me ntsej muag dub nciab xiav lug ho lwj li lwj txog txoov ntshai nyob rau pem hauv plag thiab. Ces tus niam dab laug Nom Pov Nom Huas no, niam dab laug, thov txim hais yuam kev lawm thiab, tus niam dab laug Nom Huas no txawm zes tau ib tug luam yeeb hais tias, Ub, thaum ub koj txiv twb nyiam nyiam luam yeeb, ces kuv txawm muab ib tug luam yeeb rau koj txiv haus ua zaum kawg no. Ces niam dab laug Nom Pov txawm tau ib tug nyuag tw luam yeeb muab tso rau ntawm dab laug Nom Pov lub qhov ncauj ces kuv tij laug lawv txawm pais nyob tham pem ua phaib ua si. Ces ua cas kuv tij laug sawv tsees ua cas haus tug lwm yeeb ho ncho pa lug ho tus lwm yeeb ci pluj pliv pluj pliv ces ua rau kuv tij laug ceev lus ces kuv tij laug qw tawg ntho tias, Ub, ua cas dab laug Nom Hua haus tug lwm yeeb ntawd? Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mam sawv los ua voog sawv los saib ces lawv mam muab noog noog los ces niam dab laug Nom Hua thiaj tias, Ub, twb yog kuv es muab zes rau nws haus na. Ces ub, thaum lawv muab tus dab laug Nom Hua no coj mus zais tag, ces hmo thib ib ntawd ces kuj hnov lawv pais zov hmo kuj hnov los ua kuj khuav kuj khuav zes qaib quaj qib qib qauj qauj rau nram qab tsag nram qab cooj qaib. Yog li no kuj nyob los tsis ntev tom qab no xwb nws kuj li txawm ntsiag to lawm. Yog li zaj no los kuj yog luv luv li no xwb, vam thiab cia siab tias nej cov mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej mloog qhov twg tsis meej tsis ntxaws no los thov zam lub txim pub thiab. Yog li no peb mam li los sib ntsib nyob rau lwm daim. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb os.